या ठिकाणी प्रतिनिधी पूजन झालेलं आहे. पुढील विधीला सुरुवात करतो. प्रथम पतन चुंबन. ये च बुद्धातीता च, ये च बुद्धा अनागता, पच्चुपन्ना ce buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Buddhaṃ namāmi. Ye ca dhammā atītā ca, ye ca dhammā anāgatā, paccuppannā ce dhammā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dhammaṃ namāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ce saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Saṅghaṃ namāmi. त्रिसंघ हात जोडा. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. इथं पहिले, नंतर इथं. जागेवरती बसा.